Hola, hola mis queridos amigos, pues aquí nuevamente pasando a dejarles otro videito de un nuevo producto que vamos a poner a prueba. Vamos a ver qué tal funciona, sus pros y sus contras. La verdad es que me pareció interesante, un producto al parecer de buena calidad y que según los comentarios cumple su finalidad. En algunos casos sí, en algunos casos no. Les voy a mostrar el producto, en este caso les dejo en pantalla. En Mercado Libre lo aparece así como telescopio HD para celular. Y estas son las características. Si gustan pausar el video para que lo puedan leer a detenimiento. La cosa es que te da un aumento a tu zoom de celular, ya sea de gama baja, de gama media o de gama alta. Te ayuda a extender el rango, por así decirlo. Y bueno, pues vamos a estar probando para ver si cumple por lo menos lo necesario. Ojalá y les interese este producto y puedan ver. Aquí si gustan pausar para ver las características, pueden pausar un momento el video para que no se haga tan largo. Y bueno, vamos a pasar al unboxing. En este caso les muestro lo que trae la caja. Primero aquí está el lente con unas cosillas. Bueno, primero vamos a empezar con el fondo, que es un pequeño manual ahí en chino. Y vamos a sacar lo que es el tripié. En esta cajita viene. Es un tripié pequeño, se siente de buena calidad, de poca calidad más bien, de baja calidad. Es aluminio, no pesa para nada. Se siente sencillo. Los materiales son básicos. Y bueno, esperemos funcione para lo que realmente se requiere. Aquí les voy a mostrar. Trae lo que es el adaptador con el que vamos a ajustar al celular. Lo vamos a colocar en el celular. Y el lente. Y aquí en esta bolsa traemos el paño, un limpiador que nos ayudará a mantener los lentes limpios. Viene su bolsita de muy buena calidad, la verdad se ve muy bien. Y este es el lente, telefoto, teleobjetivo o que con un zoom. Como pueden ver se ve muy bonito, la verdad estéticamente se ve bien, pesa, se siente de buena calidad el material. Es un plástico pero sí se siente pesadito, por así decirlo. Bueno, pues aquí como pueden ver, eso es lo único que contiene esta caja. Realmente no trae nada más. El lente como tal, las medidas aquí se las muestro. Aproximadamente 5 centímetros esto de ancho. Y bueno, el lente grande y todo se ve muy bien, de buena calidad. Me gustó bastante el diseño estético de este lente nada más. En cuanto al tripié no estoy muy convencido del todo. Bueno, pues se va a ajustar de esta manera. Esta parte del lente tiene que embonar y con este paño, a comparación de, bueno, de otros, también hay que estarlo limpiando para tener una buena calidad de visión de foto, de video, pero deben de estar ambos lentes o todos prácticamente bien limpios. En este caso pues vamos a probar aquí, comparar lo que es un paño básico. Este es un paño de otro producto y este es el paño de este lente, para que ustedes vean que sí es diferente y sí limpia muy bien, la verdad me gustó. En esta parte simplemente se va a enganchar y se va a atornillar para que se pueda ajustar. Esta es la parte nada más lo que no me gustó un poquito, porque viene como que muy flojo. Son partes que nada más se meten así, pero no tienen tanta presión como de agarre para que pueda mantener una estabilidad. Entonces esta parte sí va a ser muy importante, porque de aquí se ajusta una parte del lente y desde la otra de en medio se le da el zoom. Entonces esta parte como que la siento un poco ahí, como que pues para ajustes y todo se afloja muy fácil. Como pueden ver, al girarlo y eso vamos a darle el enfoque. Es necesario entonces esta parte, pero no tiene como que un ajuste muy fuerte. El otro ajuste que
para hacer el zoom, pues es este de en medio, que también gira. Y bueno, pues en este caso lo vamos a probar con un celular básico primero. Bueno, no básico, en su tiempo fue de gama alta, de gama buena, por así decirlo. Es un Moto G4 Plus. Claro que para esta fecha ya ese celular pues ya quedó un poquito obsoleto, pero lo vamos a ajustar primero así, de esta manera, para que vean que también sirve con teléfonos pues de gama baja, les puede servir bastante. Primero hago el ajuste con el lente exacto para que ustedes lo puedan ver así, lo aprieto correctamente y ya posterior vamos a atornillar lo que es el lente. ¿Sí? Ya que lo tenemos atornillado, pues así quedaría. En este caso depende cada modelo de teléfono cómo les quedaría, porque los botones son muy importantes. Obviamente no te van a dejar ponerlo en medio. Vamos a poner el tripié para ver si realmente cumple su función. Y prácticamente quedaría así. Ok, bueno, pues aquí probando vamos a ver por la posición de los botones de este teléfono. Como pueden ver, no lo puedo poner tan al centro, lo tengo que poner un poco más al lado. Y por lo mismo, pues todo esto si no se apagaría o se subiría el volumen o así, quedaría apretado. Entonces tengo que dejarlo de muy lado y prácticamente el tripié siento que no está aguantando, no tiene una estabilidad, no lo mantiene, el peso le gana bastante. Aunque lo apreté y todo, pues aquí trato de ajustarlo, pero la verdad es que no da una posición fija. Y por lo mismo pues se deja vencer el peso porque está de lado. También se afloja, se mueve, pues no, la verdad que el triple no me gustó. Es muy sencillo, muy básico y no soporta el peso. Entonces, bueno, aquí las pruebas se las voy a hacer manualmente, digamos que nada más a pulso. Sería un excelente producto si tuviera una base o un tripié más sólido, más resistente o un poco más grande, estaría genial. Ya que este lente telefoto, teleobjetivo, sirve mucho, pero con estando fijo. Ayuda bastante, pero con un estando fijo. Entonces, bueno, aquí ya lo colocamos. Vamos a poner lo que es el ajuste de video o de foto para que ustedes vean los ejemplos. Como pueden ver, quedaría así. Empieza con el circulito, pero eso lo vamos a ir expandiendo ahorita para que ya no se vea. Simplemente aquí lo cambiamos a video. Vamos a hacer un acercamiento de zoom hasta donde ya no se vea el círculo. Y posterior, pues tenemos que hacer los ajustes girando el zoom y todo lo que es la fineza para que se pueda ver un poquito bien. Entonces recuerden que en el lente se hacen dos tipos de ajuste, uno de lejanía de zoom y otro más de estabilidad, así como que de fineza. Entonces, como pueden ver, el transformador que está allá lo ajustamos para poderlo ver lo mejor posible, y ahí, como pueden ver, se logra acercar bastante bien. Me gustó cómo le da un zoom muy bueno a cualquier teléfono. Que ya está un poquito más obsoleto en cuanto a cámaras, la verdad me gustó el resultado, a pesar de que no se ve exactamente muy fino, claro, ¿verdad? Porque va a tener un poco de pérdida. De todas maneras, sí se logra acercar bastante a la distancia que no llega el propio celular con su propio zoom. Entonces, como pueden ver en pantalla, llega muy lejos. La verdad, la distancia sí tiene muy buena distancia. En este caso no vamos a tomar en cuenta la estabilidad porque, como les digo, todo es a pulso y obviamente se me mueve bastante la mano. Entonces aquí esto funciona simplemente teniendo un tripié con una exactitud muy buena, porque pues cualquier movimiento obviamente lo va a mover. Les muestro una foto
de cómo se ve con el Moto. Ahora vamos a pasar a un video. Aquí les voy a, como pueden ver, hasta allá, hasta el fondo está una panadería. Este es el zoom del Moto G4 Plus normal, el que trae, hasta donde llega. Como pueden ver, hasta ahí nada más llega y ya se ve borroso el zoom natural de este celular. Ok, ahora vamos a pasar a una prueba para que vean la distancia que abarca, y ahora con el lente monocular. Ahí como está iniciando sin zoom. No tiene nada de zoom, y solo le puse el lente y ya llegó hasta las letras prácticamente de ese lugar. Ahora ya nada más es acercarlo un poquito, a meterle un poco de zoom para que se quiten los círculos de las orillas. Y como ustedes pueden ver, sí se logra por lo menos ver mucha distancia. Un poco más de claridad en lo que no se podía grabar con el lente natural. Entonces, como pueden ver, el acercamiento es increíble, se ve muy bien. El lente me está convenciendo hasta ahorita. El tripié pues ya quedó descartado, de plano no sirve con tripié. Y bueno, como pueden ver, nada más es cosa de ajustarlo bien. Y claro, tenerlo en un lugar fijo, porque realmente el zoom le ayuda bastante cuando quieres grabar video. Pues sí se nota una diferencia tremenda. Muy bueno, la verdad me gustó. Les vuelvo a repetir, la estabilidad, eso pues lo descartamos porque es prácticamente el problema de mis manos, de que no lo puedo mantener por más estable porque no tengo otro tripié con cual hacer las pruebas. Pero si ustedes lo pudieran, o existiera algún modelo que trajera el tripié más grande y exacto, sería genial. Miren nada más hasta dónde llega este Moto G4. Cuando no tenía suficiente rango, está llegando perfectamente bien hasta allá y está lejos. Ahora vamos a hacer las pruebas con otro ajuste para que vean también que le queda a otros teléfonos. Con un Huawei P40. Como pueden ver, también quedó ajustado. Por los botones lo tenemos que poner un poco más abajo, dependiendo, porque si lo aprieta uno pues se apaga luego con el botón, le aprieta el botón de apagado. En este caso empezamos a ajustarlo. Y de la misma manera, como pueden ver, le vamos a meter el zoom para que pueda salirse del círculo todas las líneas esas negras y ver hasta dónde llega. Este P40 tiene un 30 de zoom total, que en este caso no lo vamos a usar, ya que nada más estamos usando la cámara principal, pero el zoom hasta 10. Prácticamente con el celular tendríamos que ajustarlo en la otra cámara que llega un poquito más lejos, para que ustedes pudieran ver la extensión, pero sí llega mucho más lejos el P40 porque tiene mucho mejor calidad, mayor rango. Y como pueden ver, bueno, pues la distancia es tremenda y sí llega bastante. Aquí están algunos ejemplos de fotos, a lo mejor se me movió en algunas, se ve borroso, pero como pueden ver las letras se ven claritas, se ve muy bien hasta donde está lejísimos de la distancia que estamos probando este teléfono. Entonces, como pueden ver, pues realmente ahí están unas pruebas básicas que quise mostrarles. El lente como tal, el material me gusta, es resistente. El tripié de plano es una cochinada, es una porquería descartada, no me gustó. Y una segunda cosa que no me gustó es esta parte, que al hacer los ajustes se va aflojando y el peso le va ganando y se va saliendo. Y esto puede provocar que se caiga, o también puede provocar que pues la nitidez se pierda. ¿Sí? Entonces aquí lo que le faltaría sería que estuviera bien ajustado así, de esta parte, para que no se estuviera aflojando y poderlo girar y enfocar correctamente de lo que es la parte del enfoque y del zoom. Entonces cuando está uno moviendo, ese es el problema, que pues prácticamente lo veo este producto como para algo fijo, para tenerlo fijo. Una vez que quieres ver el lugar o la parte que quieres, para no moverlo y no se caiga, como ahorita pueden ver, si lo mueve uno pues se cae, se sale muy fácil, ya que esto es una goma
que se afloja muy sencillo con el movimiento. Entonces sería ajustarlo, tenerlo fijo y ya nada más mantener el teléfono así lo más posible para que esté fijo y podamos grabar o sacar la foto del objetivo que ustedes desean. En este caso yo lo hice con la mano, pues es un poco más complicado, ya sea que ustedes lo quieran hacer así, pero la calidad del lente como tal sí me gustó, salvo esos dos detalles de que el tripié no funciona y se afloja del ajuste. De ahí en fuera, pues creo que me ha gustado bastante. Entonces, hasta ahorita esas son mis pruebas. Espero les hayan gustado, espero les hayan servido. Y bueno, pues ahí ya queda consideración de ustedes. Espero se puedan suscribir, compartir y darle like. Y nos vemos en el siguiente video.